Sim le mal a um ka sopite, nadam cheh diu ka tahsan in, kei jong ka dam jing nai. Ahile tuni kho in jong ngailut kitia hung kijihdoh thusim tahtah khat ana ngaikhom kit tau hite. Masang lai in kho khat na hin golcha kingailu tah Paoboi le Ngangngam kiti ana um lhon e. Paoboi te hi mi neijou te ahiuvin, Ngangngam te hi mi genthei te, jingsun jansun kihol thu te ana hiuve. Paoboi le Ngangngam hi aneo lhon a pat hung kivop jing ahi lhon jeh in, ase hile apha hile abol khom ji lhon in, hitichun kum le lha ahung che chen, amani jong gollhang melpu chu ahung hi lhon tan. Nikhat hi ginchat phah lou hel in, Paoboi nu hi ahung dammo tan ahile, anatna chu natgang ahi jeh in, Paoboi nu chu adammona a kon damdoh jou talouvin, thina mel chu ana chang tai. Paoboi le Ngangngam jong Paoboi nu long chung in akap lhon in, Paoboi jong ahakao val jeh in akap chan in, ama jong khohe louvin phat chomkhat pi ana um man e. Khosung miten jong kidang asauvin, hitichun khosunga haosa chule houbung lamkai hon Paoboi nu thilong chu asisah un, khosah kholhang in thu apeuvin, ajing nikhon Paoboi nu thilong chu lhanmol lang in akoidoh tauve. Paoboi in jong achunnu kivui chu aven, akapipi jeng tan ahile, aloipa Ngangngam in lhepthei chan in alhem in, nana in ahin lhem lungmong tai. Paoboi in achunnu lhankhuh a kivui amu tah vangin, ajan mang dan in agel in, achunnu kholche in hung vailhung ding bou in agel jing nalai jin ahi. Anu in akinepna akoma asei ho le, aman achunnu koma alungdei bol jing dia akitepna ho cheng ageldoh in, alainatpi ji lheh e. Phat le nikho achalchal in, Paoboi le Ngangngam jong nidang lai alen nop lai hon geldoh pum in, hinkho chu amang lhon tan. Kipah ding ti hon jongle kipah thei louvin aum ji lhon tai. Genthei ni hihen nopsah ni hijongle kisumil louvin akigeldoh to jing lhon e. Alangkhat a Paoboi pa hi khangdong ahi nalai jeh in, achangin among jou tapon. Ahin tun jithah nei leng, kachapa chang khat seh hi deibang in kakisinpi joun dem tin lunggel anei kit in, alungthim aboi lahlah jeng tan ahi. Neilou dila kajin eidalhahna kum le lha jong ahung sot tan. Ipi kibol le apha dem tin lunggel nei pum in, achapa Paoboi koma alunggel ngaito ho sei din akigel lhan, nilhah imut phat ahung hitan. Achapa komin hiti hin asei tai. Chapa, nanun eidalhahna lhon kum le lha jong ahung sot tan. Nalunghel lou ham tin achapa chu agah dai in ahile, Paoboi in jong, hel hih ding ham o hepa, ahin ila kilo thei lou a tin apa chu ale donbut kit phat in, apa in jong, ven Paoboi, chapa khat seh bou a kanei nahin, nagentheina ho hi kavet le kalai anan, numei pasal toh jouse nangma bol ahitah jeh in, napa nakomin thu khat kasei nom e, hin ngaiyin tin, achapa komin alunggel ngaito ho sei ding atitai. Paoboi in jong, hepa, ipi ham nalunggel, seiyo seiyin tin ale donbut kit phat in, apa in jong hiti hin ahin donbut tai. Napa kei jong khangthah kahi jong nahen, nanun eidalhah nung honin phat chomkhat pi hi lunghel tah in nanu pul kahin douvin, ven tun jinei ding lung kagel tan. Hiti ahijeh a chu nang koma phalna kalah nom ahitai tin, achapa komin aseitan ahile, Paoboi in jong kidang asan, Cheho thu chu ipi dia kei chapang koma nasei ham hepa? Nangma kigel dan thu hi chu me. Ahin gentheina ding ahile vang kanom poi, tin apa komin asei tan ahi. Chuin apan, ipi dia gentheina ding kibol ding ham? Ei lungmonpi hon ding mi phatah khat kihol nante, tin amani pacha jong jan hung sot phat in kihou chu anga lhonin imu din ache lhon tai. Jan a imut pet lhonin Pauboi in lunggel aneijin, ju le va bon achanga amonmo le mihem lhagao nei kihija, iti ichanga kimong ding ham tin, apa ding chu aga gelin hahsa vang asa lheh jenge. Achainan iba kilo ding ham, ama thuthu himai tahen tin, lunggel kingap lhahna chu anei tai. Jingkho jong ahung vah in, Pauboi jong aloipa Ngangam amu louna jong nikho ahung sot phat in, an matah in akihon minin, Ngangam koma che din lunggel anei tai. Aman jong an akineh doh in, aloipa Ngangam komin achen ahile, aloipa chu gamleng hung ni chong ahijeh in, in in ana umpon, aloipa aumlou vangin, anu le apa toh akihou khom un, nom asa thei lheh jeng uve. Chutia aloipa hung kile ding chu anga vangin, nilhang kai geiya hung kile lou phat in, ama jong a in lam u jonin ahung kipatdoh kit tai. Pauboi pan ji ding ahin kipui. Phat le nikho achalchal in, Pauboi pan jong ana agu langkhat ahin kiholdoh in, akho kom uva ji nei khalou nungah han khat ahin kipuilut tai. Numei umlouna hijongle, Pauboi gin ngai jeh in, a insung u chu kitup selin aumin, hitichun apan insung vekol ding numei khat ahin kipui tah jeh in, Pauboi jong alung among chom lheh jengin ahi. Hitichun jahsa thethun, anu thahnu chu salam agabolin, hitihin anu thahnu komin thu khat asei tai. Henu, kakipah e, kachunnun eidalhah nung hijongle, nang kachunnu mela kamu dia, kapa nung nahin jui tin, anu thahnu koma chun aseiyin ahile, anu thahnun jong kipana melso pupum in ahin nuisan in ahi. Insah inlhang in jong Pauboi nu chu ahung veuvin, akipapi thei lheh jeng uve. Alangkhat in Ngangam jong agamlen a konin ahung kilen. Aloipa in nuthah anei chu ajan, ama jong agana gangin akisuthengin, Pauboi te in lam jonin ahung phei tai. Pauboi te in ahung lhunin, Golpa tia agah kou le, Pauboi in jong, Hoi u golpa, nahung lailen ha, hung lut no, hung lut no, tin aloipa chu kamdam anem hiuvin agah donbut in ahile, aloipan, Kei koma la hung nom louva, mi kiletsah, tin ahin tot in ahile, Pauboi in jong chedoh in, Khatvei kahung le gamlenga nana che a, in na umlou jeh a chu nahet lou hi chu, tin aloipa chu agah ledai kit in, amani dia Pauboi nu bei nunga anuikhomna lhon amasapen nikho chu ahung hitai. Ngangam in jong Pauboi nu chu salam abolin, hitichun amani jong kihuilha tukom in, akhosung avengsung dung uvin avahle lhonin, hinkho umdan ho aseikhom lhonin, nom asa lheh lhon jenge. Pauboi te hung khosat dan. Isei ma bang uvin, Pauboi te hi mi neijou te ahi jeh un, ima avat aumpon, anu thahnun jong nom asa lheh jenge. Hitichun lunglhai selin, Pauboi teni pacha chutoh hinkho nomtah in amangkhom uvin ahi. Pauboi in jong anu angailun, atoh atham jousen akithopin, anun jong akipapi lheh jin ahi. Chutia hinkho nomtah aman jing lai uvin, Pauboi nun jong nao ahin vop tan, anao vop chu aveisetpi lheh jengin ahi. Hinla anumei hina haimil louvin, insunga bolthei chan chu abol jingin ahi. Phat le nikho achalchal in, Paoboinu jong naoneina ding lha ahung lhung tan. Nikhat hi naonei teng kiboi tan tin, in ho hetup inge tia na atoh jing laiyin, phutlot louvin ahung lhun. Paoboi le apan ahet lhon phat in, gangchal in adalphei lhonin, anu chu akai ding lhonin ahile, khohelouvin aum tan. A insah inlhang hon ahin dallut un, bolthei thei abol leu, kho ahin hen. Chuphat in agana gangin, anaipena um PHC mun khat a apui un ahile, thisan lhasam ahi chu ahin hedoh tauvin. Thisan peh angai phat in, Paoboi in jong aloipa Ngangam kom in, Golpa, kanu hi thisan vat ahitan. Thisan ipeh lou leu, anaonei jong boi ding ahi, ati phat in, Ngangam in jong aloipa thusei chu ada nom pon. Hitichun aloicha lhonin, Paoboinu chu thisan ape lhon tai. Thisan apeh jou lhonin, Paoboinu jong ahung haldoh in, naoneina ding nikho jong ahung nai tan. Doctor ho seidan in, hilai munin naonei ding hi hahsan tin, hospital len khat najot lou leu, aboi ding aume ati phat un, PHC a um ambulance chun Phaitol Hospital len khat in naonei din ahin puisuh tauvin ahi. Paoboinu jong alal lheh jeng tan. Nilhah lam jong ahung hin, nomtah in hospital a chun aumpiuvin, pung achalchal in, jan pung 12 donin, naonei din ahung um tauvin, doctor ho le nurse hon aboipiuvin, kipah tah in naosen numei khat anei tauve. Nao anei lhah chomkhat pi chu ima jong aboi pon. Hinla vangset umtah in Paoboinu chu ahung peng jah jeng tan ahile, doctor ho le nurse hon adallut un, aso atham leu Paoboinu chu ahung peng jah a chu beipai dan ahitai. Paoboipa jong angol abang jeng tan, houlimpi theilouvin hinkho amangin, Paoboi din lungjinna avelin alhung kit tan ahi. Akoma um eimi um phabep in, Paoboinu long chu aboipiuvin, naosen vang chu chomkhat a din Mother's Care in akoi tauve. Inlanga um aloipa Ngangam in athu ajah phat in, gangchal in Phaitol Hospital a aloipa te umna chu ahin dallut tho jengin, Paoboi te inko kimanchah dan chu aven ahile, amitlhin ahin lonkhum pai jengin ahi. O he, kaloipa tah hi, itia hiti lomlom a hi vangse hitantem tin, lunggel thomhao tah neipum in, aloipa chu akoijin, amoka jeng tan ahi. Ngangam in aloipa chu tilkhouna thei chana atilkhouva, akapi jeng vangin Paoboi vang akidoi tapoi. Alangkhat a Paoboipa jong angol bangin aumtan. Imacha ahetapon, ajinu bou akoukou jeng tai. Hospital muna um sot thei ahilou phat un, Paoboinu long chu akholang uvin ahung thahpeh in, ajing nikhon angailut tah achunnu chu avuidoh kit tauvin ahi. Ngangam in aloipa atilkhouna thu. Hitichun Paoboi te insung chu nopna himhim tohlou ahitah jeh un, Ngangam in jong nilhah khat hi anu le apa akouvin, Paoboi te din maicham khat asemkhom un. Ngangam in aloipa Paoboi komin tilkhouna thu seitheilou sasan aseipeh tai. Golpa, nang hinkho le kei hinkho hi vetkah le chun, ikikhetna tampi um ding ahitan. Nang thilto tabang hi kin toh leng, hi leiset hi kadalhah a, vanvo kiso ding ahitan. Hinla chapangcha hijongle chun, nalunggel apilhingin, thilthoh ding dan nahen, kahin pahcha lheh jenge tin, aloipa chu atilkhou tai. Ven golpa, hilai imasanga um kanu le kapa hi koidang nu le pa ahipon, nang le kei nu le pa ahi ti jong sumil hih beh in tin, agolpa chu alhamon tan ahi. Ngangam jong agolpa in in aum den in, agolpa Pauboi le apa hinkho vekol in apang tan ahi. Pauboi din hinkho man ahahsa lheh jeng tan. Henu tia akou dila aum tapon. Hepa tia akou ding ajopa la angol tabangin imacha ahepha tapon. Pauboi dingin hin sangin thi joh nom din aum tai. Hinla Ngangam in aumpi jeh in Pauboi jong alung amongin, hahsatna ijat toh jongle agolpan atilkhouna ho geldoh pumin hinkho amangin, aloipa thusei chun akilhamon ji tai. Phat le nikho achalchal in, Pauboi in anaonu puidoh a, ama koma umsah tah din lunggel aneijin, Ngangam nu le pa kom in anaonu puidoh ding thu chu agolpa toh agasei lhon tan ahile, Ngangam nu le pan jong puidohpeh din lunggel anei lhon tai. Ajing nikhon Mother's Care muna um anaonu chu agapuidoh un, ama lhalim noiya khosa din aumpi tai. Nu mel mulou naosen ahijeh in, bong noiya vah angai tan. Hitichun Pauboi in jong sum le pai holna thei thei in ahol jin, anaonu chu ahinkho khah in, abang kom le Ngangam nu le pan amani komin aumpi ji lhonin, hitichun achunnu umlou nungsang, chule ajopa mi bang talou ahi nungin jong, anaonu hinkho semdohna din Ngangam te toh kithon pan nasatah ahin lauvin, hitichun chunnu mel mulou anaonu chu ahinkho khah khom tauve. Hiche thusima ijildoh diuva deium chu ahile, ngailut kiti hi athupi mama jengin, Pauboi in ijat in boina toh jongle, agolpa Ngangam le anu le apan angailut jeh in, Pauboi din lunggel anom lheh jengin ahi. Hiche thusim hi gol le pai ten ana to thusim hin kila khom khoma hin kisei ahin, lungset umtah thusim ahi diu katahsan in, angai jousen iphatchompi uva, ngailut kiti hi ipi ham ti athahbeh a igeldoh thei diuvin, ilungthim sung uva thu hin sei hen ti hi kahin temna nom pen u ahi. Tuni kho a dinga thusim isei kit u chu hichan hin akichai kit tai. Thusim ngai jouse naboncha chung cheh uva kipa thu kahin seiye. Aban ana ngah kit tau hite.